aliu chiujiu changijiu wang-e. Chiujiu chamaina kakengna aliu Good Friday gu paramba tu sikhai lu makjiu, agu phumling niu changi-e, manep-e, maksai aliu Christian maigu jengzai rili-e chiujiu tien thiukhai lu mai kakengjiu bamme. Chiujiu thainai aliu ra dejiu ga sanwi mailo chiubo si dinkhai ni-e. Kadihpiriga hai aliuniu maningkhaiboga, Tingwang tu lutao lu makjiu, pagu karingting ha kamibo mai chamai ni bam tadi wangtang lu makbo. Thainai kumbo Good Friday, aliu Christian maileng pageng bamthubo, withubo tingmik wi, thainai kumdi paliu leng daokhai lu makjiu, chapiu kyga hospitalize thiujiu, ICU ga pagu karingting leng jeng gasu chari thiujiu, pagu pasiu sibo riang khat leng don jeng gasu oxygen khaijiu, chariujiu, mikdui luangjiu kapjiu kabambo mai kengna ga adao-e. Chiudi aliu ra dejiu ga sanwilo chiubo si dinkhai ni-e. Kadihpiriga chamai haisiniu chiujiu saikiulo chiubo si i point na khat dinkhaine. Karingting hai pageng bamme chiubo si maningtao khe chiujiu i dinkhaine. Kadihpiriga chamai haise 1,72,824 haise night khat ga sai-e chiu-e. Dinkhai lane, 1,72,824 haise night khat ga, takum khat makge, night khat ga chiujiu chamai sai-e chiu-e. Chiu-e sai palanjiu, pung kak khat ga 1 hour chiu lane, haise nthai kumbo census le. Pung kak khat ga 1 hour ga chamai haise chiujiu sailanlo chiu-e sai, kai chaniajiu, kai niajiu ni bam tadi wangtang lu makbo. Thainai kumbo Good Friday, aliu Christian maileng pageng bamthubo, withubo tingmik wi, thainai kumdi paliu leng daokhai lu makjiu, chapiu kyga hospitalize thiujiu, ICU ga pagu karingting leng jeng gasu chari thiujiu, pagu pasiu sibo riang khat leng don jeng gasu oxygen khaijiu, chariujiu, mikdui luangjiu kapjiu kabambo mai kengna ga adao-e. Chiudi aliu ra dejiu ga sanwilo chiubo si dinkhai ni-e. Kadihpiriga chamai haisiniu chiujiu saikiulo chiubo si i point na khat dinkhaine. Karingting hai pageng bamme chiubo si maningtao khe chiujiu i dinkhaine. Kadihpiriga chamai haise 1,72,824 haise night khat ga sai-e chiu-e. Dinkhai lane, 1,72,824 haise night khat ga, takum khat makge, night khat ga chiujiu chamai sai-e chiu-e. Chiu-e sai palanjiu, pung kak khat ga 1 hour chiu lane, haise nthai kumbo census le. Pung kak khat ga 1 hour ga chamai haise chiujiu sailanlo chiu-e sai, kai chaniajiu, kai niajiu ga aliu chiujiu changijiu wang-e. Chiujiu chamaina kakengna aliu Good Friday gu paramba tu sikhai lu makjiu, agu phumling niu changi-e, manep-e, maksai aliu Christian maigu jengzai rili-e chiujiu tien thiukhai lu mai kakengjiu bamme. Chiujiu thainai aliu ra dejiu ga sanwi mailo chiubo si dinkhai ni-e. Kadihpiriga hai aliuniu maningkhaiboga, Tingwang tu lutao lu makjiu, pagu karingting ha kamibo mai chamai sibo wan-ga, siku paodung siniu paliugu aratbo jengdin si thiulan sude Jesu tu kamshat ra. Chiubo wan-ga, paliu khun tanjiu, patu haise kamshat milo, pa haise saiwibo mai-e, aratbo mai-e, patu haise kamshat milo, chiujiu din matan kazu mibo jeng gasu, Pilate haise, tadui niu pabin si tekkhai-e chiu-e. Sibo gu saira, pa haise, wadi pamao ha-e, pazai se ariga wang, pazai se naliu riga wang misulo ira, haibo lamga wadi dinkhai ra ha-e, chiujiu pabin si tekkhai lujiu. Tuhoira, Jesu Khrista tu, kamshat ra junseng ra pipad khai mine chiu-e. Chara cham si din kesai thengjiu bamme, question maniu